Oke, baik, terima kasih buat rekan saya, John Aliando. Terima kasih banyak, Aliando. Mudah-mudahan Aliando sehat taruih. Pilem, baa, pilem, pilem masih jalan, pilem. Pilem masih. Baa tu rusak roll. Baa kamera, nyancak. Pasang kamera. Astagfirullah. Aliando. Oke, baik, tuan rumah yang berbahagia dan tamu yang berbahagia juga yang baru hadir, selamat hadir dan selamat datang dan selamat bergabung bersama kita di sini, Nailah Musik. Oke, iko ado lagu permintaan dari belakang. Ya, iko dari tadi nyo maimbau lagu itu, lagu cok ai. Kito agiah permintaan dari, no, kan? Ya, yang minta lagu tu, ambo penuhi permintaannyo. Mudah-mudahan nyo ndak lari pulang setelah mandanga lagu ko. Baa tu? Ah, ya, ya, yalah. Satu lagu santai dulu. Alah. Tiung. Kutanam cinta dikhianati, kutanam sawit dipetiki, kutanam karet dikuliti, kutanam tampisang disaiti, kutanam. Iya, kan ya itu buah, pisang kan buah. Ya sudahlah. Untuk mengenang kekasihku yang pergi sama orang lain. Mudah-mudahan Imar bahagia bersama dia. Dulunyo kito sairiang sajalan, bapaneh bahujan, sapayuang baduo. Wakatu itu hujan labek sakali, kito bataduah di bawah umpun pisang. Hujan tambah labek, adiak manggaretek, muko adiak pucek, dek paruik alun basumbek. Adiak berang-berang mahoyak umpun pisang, pisang jatuah satandan. Kito baduo galak kajang. Adek paruik litak, kito pupuah sampai kanyang. Sasudah kanyang, adiak langsuang pulang. SMP diak sudah makan pulang. Tapi kini diak, apo nan tajadi? Cindua takacau, garobak ilang. Tapi kini diak, apo nan tajadi? Kain tajamua dicilok urang. Imar, di manakah engkau ampaikan kain itu sehingga hilang diambil orang? Kalau dalam rumah berarti di dalam, ini di luar. Siapa yang mengambil? Kau terlalu ferguso. Kau yang mengambil, kan? Ah, aku tidak percaya, mengapa kau ambil itu? Aku perlunya sekarang. Sekarang apa yang terjadi? Lambok semuanya, kan? Apa yang harus dipakai? Kan lambok. Ya sudah, kalau begitu, kau tidak mengerti. Oh Martina, adiak Martini, anak Marliu. tembak apatuih. Oh Martina adiak Maradona, anak Martini. Manga kini diak sapayuang bajauah hati. Imar. Kenapa engkau begitu, Imar? Apakah kau tidak mencintaiku lagi, Imar? Kenapa begitu? Kamu basorak-sorak aja, minggu mana? Ya sudahlah. Mungkin ini ujian dalam kita. Ketika aku mau denganmu dan ketika engkau basuruik denganku, aku maju, engkau mundur, aku mundur, engkau maju. Maju mundur cantik. Habis. Lah kan? Ah? Nah, beko baliak liak. Inyo dah puduah. Ah, dapek. Imar. Imar lambek dapek mic. Mangko Imar aniang je. Oke, baik. Aliando, kita menyanyi, Aliando. Jangan duduk-duduk aja ya, kita berdua nyanyi. Ya. Dari tadi kita sorang-sorang kita kan. Ah, kita pupuah berdua nyanyinya lagi gimana? Halo, ses. Halo, ses. Cek. Lah, yo. Alah. Lah. Tu, Pak, tu tetap semangat ya. Ya. Yang mana semangat, yo? Tu yang tagak di Awak semangat, yo? Semangat. Malam tadi ndak elok dah, yo? Ndak elok dah? Ndak. Samo. Tu ampek galeh kopi habih awak, yo. Pak, tu. Hah? Yo, apa ndak, ba kok ndak sampai, ba ndak lalok gitu? Ndak mau dipejamkan cek mato urang, yo. Ndak bisa dipinciangan? Ndak bisa. Baa ka ndak bisa? Tangango aja mato. Itu. Ah, nyo ado ubek eh. Ah, ubek aja. Balian di plus. Adi di plus. Iya. Tu. Lakek aja ngecek mato tu kaduo ni. Ilang tu. Tu mah lakek ka mato aja. Iya kan takalok dia tu. Ndak tak. Oh. Ilang cek mato ya? Iya. Oh iya, bisa dicubo beko. Buliah dicubo beko, Jo. Kan hilang kah cek mato? Hah? Oh, kini pakai kacamato, Jo. Ah, itu supayo untuk mahilangan, supayo mahilangan mato bangkak. Jadi sambia balagu, dipiciang aja mato. Eh, lalok sakali. Sambia lalok. Sambia lalok, balagu. Balagu sambia lalok. Sambia tagak, balagu. Balagu. Sambia tagak, lalok. Tagak, lalok, nari lantang, balagu. Ah, eh. Maksudnya, Hei, aduh, kok baa cito lai, kok kawan lah bini awak alun lai. Ha, kan? Awak alun nyusul yo? Hah? Nyusul. Nyusul? Nyusul? Masa iyo nyusul lo dia? Lah, baralek alun lai. Alah, masa yo nak amak ko gara-gara anak ibu ko, ko? Ha. Babini be, eh. Kok tahu dek sadingin ko hari, ancak babini den tadi pagi. Kok tahu dek sadingin ko hari, ancak babini den tadi pagi. Alah mangaluah iyo nan bujang-bujang, mangana untuang tiok malam nyo lalok surang. Hari malam ondeh taraso panjang, mangana jauah pikiran malayang. Kok tahu den sadingin ko hari, ancak babini den tadi pagi. Ayo, ya. Baa tahu dek ko. Tadi pagi lain takana, kini lah siang lupo lo liang. Pagi-pagi takana, eh? Tadi. Siang? Lupo. Tibo malam? Takana. Takana liak. Takana. Ah, babini apo ni, babini? Atu ndak iyo? Makan tutu alah. Nak patang ko? Kini alah. Kini alah, yo. Yo, alah. Alah. Ah, masa ya. Kok tahu den sadingin ko hari, ancak babini den Ati.